Swadikap, welcome back to our channel Thailand Expat Language School. Today we are diving into essential Thai adjectives that will help you add color and detail to your Thai conversations. Adjectives are words that describe people, places, or things. In Thai, adjective often come after the noun. For example, instead of saying big dog, you would say หมาใหญ่ where หมา mean dog and ใหญ่ means big. So หมาใหญ่ mean big dog. Are you ready? Let's go through some must-know Thai adjectives. Let's start with big ใหญ่นะครับใหญ่ which means big. For example บ้านใหญ่บ้านใหญ่ means big house บ้าน mean house big mean ใหญ่ so บ้านใหญ่ means big house. Next is small เล็ก repeat after me เล็กเล็ก well done. You could say รถเล็กรถเล็ก which means small car รถเล็ก small car. And then this is a super common one is D. Repeat after me. D. Monotone. D. Which means good. You can say คนดีคนดี for good person คนดี good person. All right. And the opposite of good is bad, right? ไม่ดีไม่ดี try saying อากาศไม่ดีอากาศไม่ดี meaning bad weather bad weather อากาศไม่ดี for describing the weather or food use ร้อน to mean hot you could say กาแฟร้อนกาแฟร้อน meaning hot tea กาแฟร้อน hot ร้อน and กาแฟ is coffee. All right. The word เย็นเย็น means cold. So น้ำเย็น mean cold water. น้ำเย็น cold water. If something is costly, use แพงแพง right? แพง meaning expensive. For example ของแพงของแพง expensive thing. For a bargain, say too meaning cheap ราคาถูกราคาถูก means cheap price ราคาถูก cheap price. To compliment someone or something, use สวยสวย is rising tones like สวย go down and up สวย which mean beautiful, right? For instance สาวสวย means beautiful girl สาวสวย beautiful girl สาวสวย if something catches your attention use น่าสนใจน่าสนใจ you can say หนังน่าสนใจหนังน่าสนใจ means interesting movie
หนังน่าสนใจ Great job. You've learned some essential Thai adjectives. Practice these every day and you will be describing things in Thai in no time. ขอบคุณครับ and don't forget to like share and subscribe for more Thai lessons เจอกันใหม่ครับ see you again สวัสดีครับ